Assalamu alaikum. Aijjar video mazé thándil biyaramor babote cíkiyum. Nuúror góror mazé zasé háñcil edde gazor uille hámica hoóde ki thándil óiye. Lekin hotókkal baade Nuúre cíki faijjé de ki hoilé, thándil biyaramor bútore aró boóut alok alok biyaram ókkol táke de yían. Eddin házinna zasé híbar zérfua góror mazé aiccé, gola hóccocar, nakottú faní zorer, ekná gorí gazor uiththé, híndilla mikká óiye. Lekin híbaye hoóde de hálar hána faní magiyum de hoóde de hár. Nuúre hoóde, íbattú hoóde thándil biyaram óiye. Thándil biyaram zasé hámica aste aste aiyé, gazore hom táke, nakottú faní zore, gaa ekná gorí oran lage, lekin bicí noó. Te Nuúre zasé zérfare gorom mikká saá uggúa diyé, saá uá hábaiyum de aram gorát diyé. Te híbaye gazor homi zagói fán, Thailone hoóde daba híbaye zérfare hábai diyé. Te híbaye fuaindóre hoóde, daba íbaye honó biyaramoré mari félaibó de noó, lekin gazororé homai félaibó, gaaré ekná gorí aram dibó. Toi baade hoddin baade saádde zérfattí aram mikká óigiyoi. Te Arob cáttar mazé zasé, híbar fua zasé, górot aiccé de thaimor mazé aái mottor ehón ehón elan diyégoi, nettégoi. Hok gándhar bútore saádde gazor bicí óigiyoi. Hítattí gaa hoñrar, honókkan híte foór saitó nosar, hána háito nosar. Te Nuúre hé thaimor mazé hoóde, ítattí hoóde flu óiye. Inoré hoóde flu hoó. Te flu hoóde híba zasé ekká doró. Hára zoldi aiyé, gazor bicí ói zagói, gaa mazé zasé bicí bic táke, gaa hoñra. Te híbaye zasé faní ókkol fuaindóre thaim mozin hábar, híbaye gazorolla Thailone hoóde híin diyé, fuaré hábai diyé. Híbaye kéyal gorí saádde ki hoilé, fuaye cúndor gorí fecák gorénne, faní hánne, toi gaa mazé zasé fatala hosor finí laker, dañro gorom, gorom bazu, hombol híin loiyónde zafai nolake. Kiyólla híin loiyónde zafai lakilé mottor aró gazor bicí ói zagói híyanolla. Toi tin dinor mazé zasé gazor ekkána gorí homi giyégoi. Tin din baade wafes abbar zasé gazor bicí ói giyégoi, 102 lota gazor ói giyé. Te hé thaimor mazé zasé Nuúre fuaré klinik mazé loi zaiyé. Te doktore hoóde, tui borabor sóiyi thaimor mazé aiccós en hoi daba ocúd goijjé. Te doktore zabiccót hoóde, tin dinottú bare zasé bec óile wafes abbar aiyís. Háñcani zodi bicí ói giyégoi en hoilé, gom noór en hoilé, añára loiyónde dola óibolla abbar aiyís en hoi doktore daba ocúd gorí duñrai diyé. Toi ar hotókkal baade zasé, Nuúrottú zasé gazor uiththé háñcer cíkkailla. Te híbaye kéyal goijjé de ki hoilé, hána faní honókkan sis bisor bac nofar. Te híbattí laiggé de ki covid óiye fán. Híbaye hoóde yá, añáttu hoóde covid óiye. Toi híbaye thes goijjé, góror mazé aram goittó, femilir dáhoti mas finí tákito. Hár thaimor mazé endilla biyaram ókkol óile góror mazé zasé aram gorí baade ilaj gorí fare. Ze maincé mani cúndor gorí niyác falai farer, cúndor gorí faní hái farer, cúndor gorí mani gúmottí uçí farer, boi farer, solafira gorí farer, te hítara zasé aste aste aram ói zagói fare, góror mazé zasé aram goillé. Dabaye zasé zekkán gaar bútore ocánti lager, híinoré zasé aram di fare de. Mani Thailone asé, ibuprofen asé, daba iíne zasé gazororé, bicóre, háñcaniré ekkána homai feli fare. Toi honóggua maincóttu zasé nakor mazé mani jem ói táke niyác falai nofare en hoilé saline spray asé de híin nakor mazé maille nak ekkána óci zagói, cúndor gorí niyác falai fare. Te gola bic óiye buli hoilé gorom faní hái fare, gorom faní háile mani ekkána gorí golar bic homi zagói. Dabaye zasé honó biyaramoré zeggúa fuka asé, vairas asé, íbaré honó sák gorí mari feli fare de noó. Hoóde de thaim loiyónde nizor gaattí zasé, biyaram loiyónde, fuka íba loiyónde zasé, lorai gora fore. Te doktore hoóde ze thaimor mazé gazor ór, hé thaimor mazé báfiba de ki hoilé tuáñr gaar bútore zeggúa fuk óiye, fuk íballoi tuáñr gaaye lorai gorér de híyanolla tuáñttí gazor uçér de. Te gazor uçér en hoilé mani aste dire gom ói zaibo de yían acá asé. Te híyanolla zasé gazor uçér de híyanoré fuk tuk óile yían bála óiye híndilla hoitó sa. Toi gazoré homaibálla ze dobaigín asé, hé dobaigín tura háile mani gaa mazé aram fa. Toi eddin zasé raitta Nuror ze uggúa gura bacca asé híba gorom mehsus gorí hañdiyón de zasé uri giyói gúmottí. Toi bacca báiye zasé dutó nahár, bicí bodda bodda gorí niyác falar. Zetobar niyác falar, hétobar niyác loite duk ódde híyan daházar. Toi ze uggúa uñt asé, uñt zasé ail ói giyói goi bacca bátti. Toi Nure dabai nodiyón de essa tanik soñi gorí sai baade híbaye uzo uzo emergency hospitalor mazé giyé goi. Toi doktore híbaré hoói dahádde, fuaindóttu ók yaba dha maincóttu ók, ze maincóttu niyác falaite duk ór, cínar mazé bic lager, uñt zasé ail ói zargói, manúic zasé mani gúm zaile gúmottu uri nofarer, lorasora gorí nofarer, asu hasu mikká ói zargói, kessú buzí nofarer, keén lagedde gaa mazé, hondilla lagedde híyan, faní hoóde hín bilkúl hái nofarer en hoilé, hámaka emergency hospitalot zon gonnán zoruri. Toi hín beggún fúni baade Nure zasé, ya honikka hoilé thándil biyaram óiye de bana en hoilé, híbaye mani bicí cúndor gorí amol gorí fúni. Taki buzít fare fán thándil biyaramor bútore hon biyaraman óiye de híyan. Toi tuáñra e buzí faijjó buli acá gorír. Assalamu alaikum.